uAnel. uAnel uyemngcwabe. Wabuya. Besiye kunye. Andimazi ke. Enabu gqithele emgidini. Kuphi emgidini? Phezulu. Lo mntana. Yes. Anemandilanga ubuthakazi. Sizawuthini ukungamandelwa sitshadile? Suka. Yes. Utyile? I'm dropping you text now. You said you want me when it starts. Being with you just feels right. Said we could meet it when it starts. Masathe linkulu. Ithini price? Masathe lesibona iprice yayo. Masathe lesibona iprice yayo. Ithini? 70 plus. Guys, grocery iyadura. It is very expensive. I have my calculator with me. Sorry, sisi. Andifuna ukuxakeka ethilini sana. Yeah, better like this. Masifuna i-microwave. Masingene ilayinbayila isayifumana i-microwave. Yabona bezinye izinto siyazikhumbula as we go. Kwenzeka ntoni na? Hey guys, situation right now ndine-calculate. Senza igrocery, andifuni ukuzibhaqa ethilini. Sekuthiwa hayi 5,750 sibe sine 4,000. Apha nto kuyidingayo amabisi sesiwathathile, masiyamsefuna i-microwave plus singayilibalile 5 kg ye-chicken, then sihambeni. Yintoni enye into engaba siyayidinga? Ice cream sesiyithathile. Ntoni? Akho price? About 1 liter. Okay, 18. Platinum. Those are the price.
my bed, you will ja. Me, I no get time, da. Dada cover my face, calling me da. Biggie man, we do da. What's it going? G-Wagon, all depends. The girl them, ride the whip. I know we die for nothing. Yeah, I'm driving from Tata to Kokstad. I'm going home. Tell the world The family is good. The family is good. We're going to the side of Bomedium. We're just checking them up. Then later when we come back. I'm Sukini. Hi guys. When did you say Oh. guys, ini molweni ndiseKokstad. Ndigqibele kudala ke sana ukuba seKokstad. Sendibuya sekhona no-Sparks Nciba. Hayi veli kakuhle guys. Let me turn the camera. Sparks Nciba ke sana kuthiwa ziyabuya ke kwicala lezinto zonxiba. Khona no-Sparks Sela. Apha eSparks Sela ke yiLiquor store. Phofu thina ke size eSparks Grocery. Umama wethu akayikhi igrocery yenye indawo guys. Meet my younger sister. Hi guys. Akuqabe chinqankisela volume banginike copyright. Nabo quqa bethu bethuna nabo quqa bethu. Oh gibela apha xa ugoduka ke sana uyaphi elubaleko Africa. Uyabona bani? Lithemba.
Wow. The question of the question. Ya umkhwenyana makenze kanjalo. Akali koni chinjile. Okay. Yikhala ndinje. Oh yini. Oh. Thulani impahla pha emotweni guys. Ngibona yasebhayi. Yiza mfandi ndikubona. Hamba zobona mfandi. Khawuse ndikubone mfandi. Lithemba. Hayi ngumuntu ke tana uLithemba bethuna. Yo guys wayifike njani uLithemba pha ekhaya? Unyana kama orange ke lo. Kunyana we brother yami encinane guys. No. Hi guys, Molweni. I hope you guys are well. Welcome back to a new vlog. Hi guys, from Lubaleko location, from Mount Alive Kesana, Emaxesibeni. Hey, my name is Yoba. I'm also known as Milani Kaza, and welcome back to my channel. Guys, we are at the Lalis. Diselbaleko, Nasia Isbaya. Disekaya guys. Disekaya, we just arrived. This new project that we are doing here. Yo guys, yo Kiwa, I pay guys. Building project. Yo, hi ziyabuya guys. But ke asina choice. Akondo sinoyenza. So we were busy putting a ceiling on the other house and also putting a floor tiling. Yo guys, I want to encourage everyone who is busy with any building project. Masibambeni guys, because ziyabuya. You start building from the foundation. Ay amandla zubese khona lo nyukudonga amandla zubese khona. But wait until you have to do those little things ke ngokwezifana ne ufakela ifestile, ingcango, cubing, even cementing. It takes time and it takes money. It consumes a lot of money. So I'm hoping everything esiyenzile apha eLubaleko is gonna be superb, because isikhathazekile shem on our project eSidwadweni, because roof yakhona umuntu wasifakela khona it's what is this, iyavuza shem roof yakhona, such that imesapha ne cubing yakhona, lighting iphelile, irongo lighting yakhona. Nanku mama wami guys uvele gadi, kumuntu wegadi ke sana, sithe sifika kwabe kuthiwa usegadi, so siyamkhupha ke ngokwegadini because sifikile. So yeah, we wanted to check that. I'm gonna show you guys damage yenzeke eSidwadweni kwi-ceiling yakhona yamosha. Abo kishem bayasmosha because we spend the last monies that we have, because sifuna noko amakhaya ethu abe mahle, amakhaya wethu abukeke. But ke ngoku kufuneka uphinde like to redo what you have already done. It's painful shem, it's painful because ngoku kwenziwa iroof ne eSidwadweni, kwenziwa iroof
kwafakwa ceiling, only to find that a roof it's gonna leak, like it's leaking from the dining room, sitting room, even the bedrooms. There is so many leaks, there is so many leakages. So now ceiling it's damaged. Now we have to redo ceiling. Also tubing, because amanzi kaloku ne tubing they don't go together. So now I'm hoping ubangaba apha ekhaya apha eLibaleko we're not gonna experience the same. So I'm excited to see how is the ceiling, I'm excited to see how is the tiling. So yeah, we're gonna go and see that, guys. Wow, I love the ceiling. I love the detail. This is the dining room. Let us move to the sitting room. This is also a nice detail. It's just all round. This is a sitting room. That is, let us go to the kitchen. This is a kitchen. This is a kitchen. And this is the passage also. Okay, I don't wanna mess up. Okay, there is still painting that needs to be done. There is still painting that needs to be done. Guys, we are just extending an existing house. We wanted to open up a passage here. Straight where there is orange, it's gonna be my mom's main bedroom. And then this door right here, the first one, is gonna be a bathroom. And then this one, it's gonna be a toilet. And this is just another spare bedroom. Okay, now let us look at the tiling, the floor tiling. Okay, I like it. It's coming all right. I love it so much. I just want to see the final product, the final results. So they are still busy. So yeah, these ones, this is the sitting room, and this is the dining room. Hi, these ones, they're gonna remain for now. Ayikho imali sana, ayikho imali. And this one, this is another bedroom. Up front, bebezifakile ke ezi tiles. They just need to be cleaned. And then that will be it. Ngaphakathi tinyathele udaka ke ngoku. Okay, just want to show you guys the veranda that they still need to put tiles on. This is the veranda that they still need to put a tile on. Let us also see a ceiling yalapha veranda. Okay, this is nice. I love it so much. Shem Ubonga is doing umsebenzi omhle apha eLibaleko elalini. Kumnandi kuke sibona abantu balapha elalini nabo besenzela izinto ezinhle. All right, guys, I will show you. Should I have uzofaka nalapho ayishem. Now next, after this, it has to be painting. And then abazilibali ke sanobonga xa besebenza bamane bezibuyisa ngotywala. Also, we bought curtains. Sazifaka ku Korea guy. So yeah, at least I'm gonna come back, I think, next week. Ngizozama ufaka curtains. Hayi nizobuyela guys. Guys, apha ekhaya kunomthi we-grapes. Akho nto umntu angachomi ngayo, guys. Nam ndiyachoma ngomthi we-grapes. Lumi azikatyiwa i-grapes, guys. Nanku umthi we-grapes, guys. Velani kalo grapes, disappoint. Okay. Ooh! Let me come this side. Nice. Let me show you.
Let me turn the camera and show you nicely. Eh? Yes, you get on this laptop. Nope. Nepesika ke obvious standard. It's nice being home. Hi Lubaleko. Hi LBK. Hi Lubaleko. Hi Zopi and Litemba. This is my home, guys. This is my home. Molo ndoda. Molo Litemba. Yenke? Eh? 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 Hayi wena ufuna wonke umuntu mosulithemba akathi haya ndiqhelanga. Molo nini? Molo ndoda ndini? Molo mfondini man? Molo Temba? Molo ndoda sebhayi man? Lethuna khona bane-nails. Lumi? Khosa ndibone nails zakho qha. Zivelaphi ke? Zivelaphi mama? Andimazi kaloku hey bakithi hayi. Ngomenathi sonke kaloku nje kodwa kube kunaphakade. Amen. Ocawe church phayana unithi ndizalana njani naye? Bye Lithemba. Phaya ekhaya khona umuntu yaziba ubani? Udaba uNondumisi. Lithemba. Ayiba uLithemba makapapayisa udaba wakhe. Bye Lithemba. Bye Lithemba. Bye Lithemba. Papa. Oh papa yini. Ngibongile papa yini. Bye. Bye Lithemba. Bye ekhaya. Zonibona nini guys kodwa iChristmas nizazoyityela apha. Okay, singavuya. Ndiyacela kulo tata ndihamba naye. Yo, chiza khanini pheni imali bethu. Hayi ujoga yo utata unamaqhinga. Uthi umkhwenyana wakhe seyimnikile 200. Uza kumecaleni kanti seyinikiwe. Oyibonyani? Hayi ngakayinikela xesha. Oh, ebengekayinikwa hayi thi seyinikiwe. Ebengayini ugqiba ukuthi kuluma ngakulandela ixesha kuphela. Hayi utata uyinikiwe ngumkhwenyana wakhe imali. Yo, utata maye uthanda imali. Utax umkhwenyana phila tax nam papa yini. Ukuthweni? Aniphinda. Kwenzela. Kwenzela kwecala ngoku. Ngolishayela. Enibomsteke ngoku. Okay. Siyafika katana siyafika siyahamba. Oh, benizobona umakhulu. Besizobona nje umakhulu. Oh. Hayi nembe kahle. Okay, kumntasi. Shosh. Bethuna molweni. Kungolesikapi namhlanje? Kungolesihlanu. Andisazi nenzuku. Kumnandi ezilaleni sitye imigidi. Ndiyanxiba ngoku ndiya kuSethemba Mqala. Akho Sethemba Mqala kuphi kwaMazitshana? Emazantsi, Emdini. Oh, Emdini Emazantsi. Kunomgidi ngomso. So siyovela namhlanje. Ndiyanxiba ke sana. Ndiyanxiba. Andiyazi noba ndifake esi scarf. Kodwa I feel like esi si too much man. Or ndifake esi. But ke ngoku esi sikhulu. Okay man ndisiqobe kanje mos. Sisike sasikhulu. Sisike sasikhulu. Kungolesihlanu namhlanje idate i21 mos namhlanje. I22. Hayi sisi andisazi neentsuku kumnandi emakhaya guys kutyiwa imigidi. Mna ke sana ndiyithathe ngezandla zozibini yonke le migidi because phakala cala lethu eMount Elifa siyazi kwa ilanto yemigidi emingaka. Asiyazi kwa ilanto uba umfana uye entabeni ugqibile enzelwe ibhokhwe yakhe okanye igusha yakhe ugqibile. Le first coat ke guys in fact the whole outfit ndifumene kula sisi bendinixelele ngaye waku Facebook.
Cha ke ngoku this one it's quite big. Ifaskoti le yabo iyajikela ipokotho zifumaneka ngasemva kwa ukuqhobosha oku yabo ndizawuyide ndiyizise ngaphambili sana because okay I can do this mos. I can do this mos. Asana ipokotho ingasemva but I love it. Inhle ndizawufuna nje because usebhayi ndizawufuna umuntu pha ePretoria ozondilungisela yona ayithathele amapokotho nje awazise up ayenze bencinci lento esabuncebeta like yabo so that inilingane kahle. Okay ke guys, I had promised to show you guys ceiling yalapha esidwadweni. Let me show you. Let me just turn the camera so I can okay, let me just see if izovela kahle. Ayizovela kahle. Let me turn the camera so that I can show you guys. Eyona nto bendiyitsho into bana aboki ingase umuntu abe honest to himself. Atshuba mna ndiyakwazi ukokha i-foundation ndithi udonga ndilonyuse but i-roof iyandibetha funa omnye umuntu ozokwenzela i-roof. Umuntu angafuna ukwenza yonke into abe ezazi bangaba akamastarishi yonke into. Wonke umuntu vele unento yakhe. You cannot master yonke into. You can just not master yonke into. So ngoku kufuneka kuqalelwe phansi i-ceiling because of i-roof elikhishayo. So yeah, let me just show you guys. Okay, nansi ke le ceiling ndithetha ngayo itheni ngayo. Nansi le ceiling ndithetha ngayo yabo iyavuza apha. Iyavuza of which ke ngoku i-cabling imoshakele i-tubing yakhona. Let me also show you ekamereni apho imoshe khona kakhulu. This is one of the bedrooms. Jonga. Khathi ngicike isibane. Jongan guys, kuyavuza. Yabona uba ibinhle kanjani le ceiling. Yabona uba ngaba ibinhle kanjani le ceiling but ke ngoku i-leakage from the roof messed up everything. Yo, Iza. Yep. Sukana, sakenzeni. Ha? Mama, simutana ngasemva. Guys, mandiye kwaMazitshane ndiyabe ndiyopheka khona. Bye bye guys. Andifuna ukuyenza ibe yi-vlog enkulu. Let me do this one and end it here so that ndiqale eya kwaMazitshane kakuhle because kumgidi kumgidi lento. And thanks guys for watching. Don't forget to comment, like, subscribe. Guys, we are on a road to 100 subscribers. We are on a road to 100 subscribers. But thank you guys for your support. Thank you. Bye.